الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. والصلاة والسلام على رسوله المجتبى وعلى آله وأصحابه الذين هم اهتدوا بهدي المرتضى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في آية آخر: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قضى الله أمرا في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خذعانا لقوله تعالى: كأنه سلسلة على صفوان، فإذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: أمر الله الحق وهو العلي الكبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. قيل: يا رسول الله، وما جلاؤها؟ قال: كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ جس کا بوریا ان کا بچھونا تھا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے معزز قابل احترام علماء دین و مربیان عظام، onorar samne kessú Kuranor ayat ar kessú hádis loiyóre házir óilam. Allah subhanahu wa taala zodi toufik de de, onorar samne e Kuran ar hádis loiyóre kessú hotábatta loiyóre házir óiyum buli acá gorí, kessú hotábatta hoiyum buli acá gorí. Allah subhanahu wa taala añára onorare e Kuran ar hádisore ikhlasor sáte hoibolla, fúnibolla toufik ata formauk. Amin ya rabbal alamin. Duniyar maze fottí uggwá manúic kamiyab óibolla saá, kintu ham dhoilla bodhoilla ónor harone kamiyabor mano dhoilla bodhoilla ói zagói. Forikkár maze mark beci aile kamiyab, mas óiye dula forai mas faile, kussa forai mas faile kamiyab, faik mare de manúice fizara forai faik faile kamiyab. Allah subhanahu wa taala manúic zatire duniyat di feçaiye, hon ham goille kamiyab óibo, hon manúic kamiyab óibo. Allah Kuranot formar, "إن للمتقين مفازا." Becók muttaki hoó de íba kamiyab óibo de. Zibá ki muttaki, íba kamiyab. Zar bútore taqwa nai, íba nakam, íba fel maijje. Zar bútore taqwa asé, íbare muttaki buli hoó. Te taqwa hare hoó? Hozrot Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ye mesal di buzar. Ekkán boyaban zongolor maze ekkán siyon rasta, denda gottú zol, banda gottú zol, uottú gas gusala, keñça kuñça, daki duki hono gór nai, januaror hamla goribar acongka asé. Manúic íbaye endilla tong rasta yíanottú solibar cómot kengori solibo, kengori lamba thathá solibo. Hono dendha gottú, bandha gottú, buza kara bazi hono hoor fari zaibo ni? Hono ottú urha barai hoor maribo ni? Hono modur baham mazé, hono biuror baham mazé matá bazibo ni? Tole theng didde thengan hono hábbisur gazot foribo né náki keçar tuat foribo? Ei sob jinis samne fice, uore nise, dendak bandak, sari mikká, só mikká, beggúlla diyan diyóre sóre de. Dilor mazé ekkán thok táke de, e thok yián dilot rakí duniyar mazé zibon zabon gorá. Aijja añáttun dendak gottú, bandak gottú, Allah goittó hoiyé de ham no gorí fiçá há foribo né? Allah no goittó hoiyé de ham gorí gorí fiçá há foribo né? Hono eçé gottú guna bazer né, hono eçé gottú guna bazer né, esob jinisor mikká nozor dali, esob jinisor mikká sai, zibon zabon goron, ei thok dilor mazé táke de yiánore hoó de takuwa. Tóile zodi takuwa fit ó, kolob fit ó, duniya fit, kolob fit, jonnot, kolob fit óile amol fit, amol fit óile ibar jonnot tai. قلب سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ قلب سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ Kolob thík óile duniya thík. Te ehón dilor mazé dhor raká foribo buli hoór. Dilor mazé Allaye azab dibo de yiánor thok raká foribo buli hoór, hoddúr raká foribo de. Allah subhanahu wa taala Quranot formar, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Ó mumin ókkol, tuáñra Allare dhoro, zeddúr niki Allare dhora fore, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tuáñra moribá de cúdu musolmanor obostá, musolmanor ham gorí gorí moribá de, fásikor obostát no. Allare zeddúr dhora fore, eddúr dhoro. Dhoror mazé fartikko asé, somman gorat, izzotot, lehazot fartikko asé. Maincé boro báiyoreo dhora, boro bóinoreo dhora, maareo dhora, baforeo dhora, kintu dhorot fartikko. Rastar mazé, trafikor mazé fulic asé de, konsteboloreó dhora, SI inspektororeo dhora, OC-reo dhora, abar SP-reo dhora, DIG-reo dhora, IPG-reo dhora, Home Minister-oreo dhora, Prime Minister-oreo dhora, ín beggúnoreo dhora, kintu alok alok uggwá level asé, har hotar hoddúr somman. Allah subhanahu wa taala bondar mukabalar mazé ki? Allah subhanahu wa taala ocim beci boro, Allar rahámot beci, Allar azab beci, Allar dhor añárattú beci raká foribo. Kintu Allah deké de añárar dilor mazé hé dun dhor aibar sombob no. Kiyólla añára Allare to buzí no fari, sini no fari, Allah hoto boro. Yíanor dhor añárar dilor mazé sombob. Zeddúr hók asé, eddúr no bóle tolla, ar bóle tolla Allah formar, يا أيها الذين آمنوا فاتقوا الله ما استطعتم. فاتقوا الله ما استطعتم. Tuáñra zeddúr fare eddúr Allare dhoro. Tuáñrar dile zeddúr fare, tuáñrar córile zeddúr fare, tuáñrar demake zeddúr fare, eddúr Allare dhoro. Motamuti takwar mane óilde, Allaye ziín niki awamir ókkol asé, hukum goijjé de jinis, gora fore de jinis, ínoré goron, sára fore de jinis, ínoré sáron, zeddúr fare eddúr. Háttal emkan gora fore de ínoré goron, sára fore de ínoré sáron, yíanoré hoó de takwa. Namaz foitto óile namaz foron, ruza rakitto óile ruza rakon, hoj goitto óile hoj goron, jihad goitto óile jihad goron. Jihad no goron, beggín goijjé. Íbar bútore takwa furafuri fa no za, takwa fa no za. Jihad Allar hukum. Jihad zodi foroz ói dóile, gorí farot dóile, no gorot dóile, manúic íba nakam, إن للمتقين مفازا, ar bútore no goribo, manúic íba kamiyabir bútore goribo, ar jonnotot zai no faribo. Te Allah ye añáre surot ziyán dehá diye, añára yián no suwai. Akwame Muttahida ye añáre dec di fare, añáre UN e dec di fare niki? Añáre ICJ e dec di fare niki? Añáre ICC e kengori dec dibo? Añáre human right e dec di no fare. Hítara honodin no dibo yo, hítarar system or maze boro boro error ókkol asé, hítara fore cúrur maze international level or maze jinis ókkol tule, tuli baade General Assembly maze uçibo. General Assembly maze bisar yián uçí majority loi fas ói baade abar Security Council ot uçíbo. Ekkán permanent dec, ekkán veto wala dec zodi no faribá buli hono kiyé sual no faribó, tuñí kiyólla yiánore uldha goijjó de? Edún zulum háiye manúic, itarar bisar gorí no faribá, hoto tuñí kiyólla hoilá? Yián hoibar kemota nai. Itarar bútore systematically beci boro boro ki ókkol asé, tala ókkol asé. Hín baade aró asé. Añáráre hono Akwam Muttahida, United Nation e di no faribó dec. The United Nations and the international communities are already failed to solve our crisis. We must prepare ourselves to take back our country. We must prepare ourselves to take back our homeland, Arakan State of Myanmar. Añárattú añárar dec no foribó, añárar dec hono kiyé no dibo, añárar nizor ham. Foriyar acá gorí boi táile foriya añárar gór bani dibo né? Allah subhanahu wa taala ekkán rasta dahá diye añáráre, ar añára arekkán gorí dibo dekí. Añára kaferore bisar dir. Allah nobi hoótte kaferore bisar dir. Añára aró ummote Muhammadiya buli hoi. Añára hoto boro uggwá mohán manúicor ummot buli hoi. Mohán uggwá manúicor ummot buli hoi. Kintu mogor تھے تو وہ آبا تمہارے مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر تم ہاتھ پھیرے منتظرِ فردا ہو۔ Ene inor dek mari fari de añára. Itarar nokca kodom motabek añára soli no fari. Tarfore Allar nobir zamana, Allar nobir zamana bade Khulafaye Rashidinor zamana, yar fore aró boro boro zin niki, zin Islamor golden age ókkol accíl, Islamor boro boro empire ókkol accíl, itarar zamana añára zodi híka sai, añárar musolmanor dorbaiyot beci accíl, kiyólla ítara Kuran hádisor sai. Añára president Kuran hádisor saibar zagar mazé Yahudi ókkolor fise fise fakkair, añára UN or fise fise fakkair, añárare UN e bisar gorí dibo. Allar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kengóri ore duniyar mazé goijjé jihad. Allar nobir gar rogor acá jihador hotá accíl. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu Allar nobi fusár, "Ya Rosulullah, añár sunnot ki?" Allar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "العلم سلاحي والجهاد خلقي." Elóm hoóde hé añár hátiyar. Plan hoóde añár hátiyar. "والجهاد خلقي." Añár akhlak hoóde añár culture, añár culture mane añár akhlak, añár soritro, añár solafira hoóde jihad. Añár solafira to jihad gora za. Allar nobir rokto rokto, fottí roge roge jihad. Kintu añára Allah subhanahu wa taala Kuran Corif formar, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ze hono manúicor bútore Allar taqwa táke dóile, híballa hono ekkán bebosta gorí de Allaye. Hána nai, hánar bebosta, gór nai, góror bebosta, dec nai, decor bebosta. "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Híbare en bábe rizuk dibo de, zintú niki íbaye gumanot no gore. Guman no gore kintu rizuk dibo. Añára zibá niki ere refugee camp ot fair, guman sára íba rizuk, íba Allar rahmot no, íba Allar gozob. Añára hoódde íba añára fara de hoódde. Bas mone goró hoó, íba hoódde Allar rahmot. Añára hoódde íba rahmot. Kintu guman sára hoódde hoódde, UN e de, UNHCR e de Allar rahmot buli. Íba hoódde hóraf. Íba hoódde Allar laánot, añárar uore, Allar gozob, añárattú hóraf, kuñre háli leha fore. Allaye kuñrore wacá no gore. Allaye héilla salaf de añárare, hóraf hába hábai. Añárar afal hóraf óiye de, añárattú din motabek solile añárar bóut zone bóut dile hoibo. Kessúye terrorist hoibo, kessúye dehcotgard hoibo, Moge hoibo, Bormaye hoibo. وہ دہشت گرد کہہ کر تم کو حق سے موڑنا چاہے، تم ان کے گردنیں مارو، یہ قرآن کی نصیحت ہے۔ Tuáñr dilor mazé zodi ore taqwa táke, tuáñr dilor mazé Allar muhabbot táke, nobir ador táke dóile tuñí hítarar gordan maro, tuñí mori zaiba, are jihadot zaile, mori zaile ken óibo? Mori zaile ken óibo? Allah subhanahu wa taala formar, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Tuáñrare maijjé de ne, tuáñrare decóttu nela diyé de ne, tuáñrare dorbodor gorí félaiye de ne, tuáñrare mara óibo. Uzina, tuáñrare ejazot di félaiye, tuáñrare hono ki nai, ban nai, tuáñrare aró dóri no rakí. Zo mara goi, tuáñrare maro, zai ore, tuáñrare zai maijjé maro. Tuáñrar to hátiyar nai. Tará kintu marattú bol nai, tarattú bol beci. وإن الله على نصرهم لقدير. E bol nai de inore Allaye modot gorí diyé. Bol sára inore toiyari lamile mottor Allaye ítarare hono ekkán bebosta gorí diyé de. Allaye hoó de. Te Allaye bebosta gorí diballe, añárar ek motor mazé, طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی آرد که آ جا دم زند. Allaye sókor bail fata fírai bar cómot cómot mazé duniyare kutu kutu okke gorí dibar dóni. Koum Lutore ki sáza dibar dóni. Hozrot Musa aláihis salatu wassalamor ducmon Firaunore ki sáza dibar dóni. Te Bormar sorkar mari kiyá, ódor ek motor añára tuke mara fore. Ek motor Allaye mari diboi. الشهيد الممتحن في ظل الله لا يبدل النبي. Hoó de tuáñrar uggwá Allar torfóttu kúb diyé de. Tuáñrar uggwá Allar torfóttu kúb diyé de, tuáñra kissú hamai faro na. Ene de moriyum. دوشیزه می‌رقصد زور زور، یکی آب دانا دیگر خاک گور. Diyan size maincé beci taratari tane. Diyan size to hori balla, ekkán rizuk, ekkán mout. Tóile ar to mara fore. Jihadot moille moillam, gorot moille moillam. Zindigi to ekkán. Allaye hoó de tuáñrar uggwá ofar dilam. Rohingyare ofar dilam de ki tuáñra cóhid ói moro. To cóhid ói moille keén de? الشهيد في ظل الله لا يبدل النبيون إلا بدرجة واحدة. Kiyamotor moidanor mazé sugure foijjonto gam, ekzonottún ekzonore 1000 bosór, 10,000 bosór, 20,000 bosór, 50,000 bosór fán laibo ekzonore, ocántilla din. Ei dinor mazé nobi ókkolor ze service, nobi ókkolor ze mehémandari, nobi ókkolor ze mehéman nawazi, ei cóhid ókkolor mehéman nawazi beggín. Beggín dilla. Kintu mogor ekkán bec kom óibo de, ibá cóhid, ibá nobi. Eddur bec kom óibo de. Kintu mogor service gún dilla. Ei hín Allaye ata goríbolla, ei hín Allaye dibolla bóliyore añáráre emtihán goré de. Duniyar mazé hone za, hone no za, zibá no za, ibá furibo, zibá za, ibá hácibo, kiyamotor moidanor mazé. Te añárar bútore takuwa aái zaibói bóle, añárar bútore namaz aái zaibói, añárar bútore zakat aái zaibói, añárar bútore ruza aái zaibói, añárar bútore jihad aái zaibói. Hétolla duniyar mazé beci ekkán juddóbaz dec Italy buli hoó, yá añára age Rum buli hoitó, Roman Empire, boro boro juddó goré de ekkán beci boro dec, beci takot ola dec. Ítara ekkán kahawot hoitó. Ítara Roman báca diyé, satisfaction parabellum. If you want peace, prepare for war. Zodi tuáñttú cánti lage dóile, tuáñr uzu honikka on tui no safan, tuáñr uzu honikka hátiyar nor félaibar agottún tinbar bábi zabar, honikka saá dóile, prepare for war. Tuáñra lorailla toiyar ói zagói. Maincé foribi añára dóra dóri, niti niti tará toiyar ói lorailla. Hétolla Allah subhanahu wa taala morot danurare ei takuware hásil gorí duniyat zaibolla toufik ata formok. To takuware hásil kene goribo? Takuware hásil goribar surot Allah nobi janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Insánor córiror bútore ekkán gustor tukura táke, tukura yían zodi bála óile, gaa gusto, gaa gura bála, zodi yían hóraf, gaa gura hóraf, yían óilde ألا وهي القلب, yían óilde kolob, kolob thík, beggín thík, kolob hóraf, beggín hóraf. Ar uggwá hádisot Allah nobi formar, إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. Becók kolob hoó de yíanor mazé zor dóre, zeéne niki luwar mazé nuna faní fadile zor dóre. قيل يا رسول الله وما جلاؤها؟ Ya Rasulullah, luwar zar na, hoijja baijja baijja zare, dilor zor keéngori zariyum? Añára to takuwa hásil gora foribó buli keéngori hásil goijjum? قال كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Moutor yad goron ar Kuranor telawot goron. Allah subhanahu wa taala morot dónorare za kessú hoó giyé, za kessú hoó faiyé, ín buzí ikhlasor sáte amol goríbolla toufik ata formouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.